Andiamo in termoto. Andiamo in termoto. A seconda di quello che gli vuoi mettere dentro. Ecco qua, cominciamo da ripetere, no? Ma oggi questa è la, il tuo collega, ecco, ecco. Questo qua in giallo? Sì.